Килтен тухмасӑрах ача садне. Кун пекки халиччен пирӗн республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫейре те пулман. Шкул умӗнхи академи пепке аталанӑвӗн центрӗ ҫӗнӗлӗхе ҫакӑн пек ят панӑ. Пӗчӗкскерсем савӑк кӑмӑлне пытараймасӑр ҫӗнӗ ача сачӗн алӑкӗсем уҫӑласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтрӗҫ. Вӗсене саламлама республика Пуҫлӑхӗ ятарласа килнӗ-ҫке. Чи телейлӗ ҫӗршывӗркке кӗҫех тӑван кил-ҫуртра вырнаҫнӑ садике ҫӳреме пуҫлӗ. Тулашӗнчен те, шалтан та ачасен академине пӑхса ытармалла мар. Вылямалли теттисем те хальхи йышшисем. Йывӑҫран ӑсталанисем уйрӑмах сывлӑхшӑн усӑллӑ пулма кирлӗ. Арҫын ачасем ал ӗҫне пӗчӗкренех хӑнӑхӗҫ, алла пуртӑ, мӑлатук тытса. Тус фирма директорӗ Николай Угасловӑн ҫӗнӗ йышши садик тӑвас шухӑш Владимир Путин ирттернӗ конференцирен ҫуралнӑ иккен. Ҫавӑнпа пурте пӗрле харӑс тӑрӑшса ӗҫленӗ аслисем. Краватьсене хӑтлӑ пӳлӗмре вырнаҫтарнӑ. Пӗчӗкскерсем тутлӑ тӗлӗксем курасси иккӗлентермест. Кухньӑра та хальхи йышши хатӗрсем. Ытларах пуспа пӗҫернӗ апат ҫитерме палӑртнӑ. Ку садик хӑйне евӗрлӗ садик. Патшалӑх енчен ҫавнашкалах пирӗн бизнес-сообщество енчен укҫа-тенкӗ хывнӑ. Кунта ашшӗ-амӑшсем шутласа пӑхса хӑйсен семье бюджетне виҫсе ачисене ярма пултараҫҫӗ пулсассӑн вӗсен ирӗк пур ҫакӑнта ачасене ямашкӑн. Эпир патшалӑх енчен туса паратпӑр вӗсем валли май ачисене пӗчӗк ҫултанах виҫҫӗмӗш ҫултан ҫулталӑк ҫурран вӗрентес теҫҫӗ пулсассӑн акӑлчан чӗлхине, испани чӗлхине, итали чӗлхине тата ытти тӗрлӗ тӗслӗ чӗлхесене ҫакӑнта воспитательсем вӗсене вӗрентме хатӗр. Чӑваш Енри пепке аталанӑвӗн центрне ертсе пыма Людмила Лекаревӑна шаннӑ. Вӑл хӑйӗн тавра туслӑ та пуҫаруллӑ воспитательсен ушкӑнне пухнӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.